Streptococcal glomerulonephritis symptom. Most cases are subclinical cases: puffiness around the eye, puddle edema, cola-colored urine, brief for few hours, not persistent beyond 1 to 2 hours, oliguria causes with disease severity, hypertension. In patient, subside with edema. Atypical presentation भनेको convulsion due to hypertensive encephalopathy, left ventricular failure हुन सक्छ, pulmonary edema due to malignant hypertension and hypervolemia, acute kidney injury. Hypothesis भनेको तीनटा hypothesis है: streptococcal antigen, circulating immune cell, activation of complement with cell mediated immunity. Streptococcal antigen मा streptococcal pyogenic exotoxin, circulating immune cell, activation of complement with cell mediated immunity. The pathology within the kidney, the hypercellularity of mesangial and endothelial cell, glomerular infiltration of polymorphonuclear PMN leukocyte, subendothelial immune deposit of C3 C4 IgA. Non-specific symptom भनेको fever, malaise, lethargy, abdominal pain, rashes, arthritis. अब यसको इन्भेस्टिगेसन चाहिन्छ. इन्भेस्टिगेसन भनेको ब्लड हुन्छ, युरिया हुन्छ, चेस्ट एक्सरे, थ्रोट स्वाब अनि रेनल बायोप्सी. रेनल बायोप्सीको लागि रेनल बायोप्सीको क्राइटेरिया पनि छ है त. ब्लडमा गरिन्छ एन्टिबडिज अथवा स्ट्रेप्टोजाइम टेस्ट, एन्टिबडिज अर स्ट्रेप्टोजाइम टेस्ट. यसमा आउँछ एआसो टाइटर, एन्टी डिएनएस बी, एन्टी स्ट्रेप्टोकाइनेज एन्टिबडी, एन्टी हाइलुरोनिडेज, एन्टी एनएडी. अब अर्को भनेको एन्टिबडिजको शक्ति हो हैन, एआसो टाइटर, एन्टी डिएनएस बी, एन्टी स्ट्रेप्टोकाइनेज एन्टिबडी, एन्टी हाइलुरोनिडेज, एन्टी एनएडी. C3 लेभल भनेको लो, नर्मल बाई 8 देखि 12 विक. C4 लेभल नर्मल, C3 लेभल लो, नर्मल बाई 8 to 12 विक. C4 लेभल इज नर्मल. अरु भनेको सेरम युरिया क्रिएटिनिन चाहिँ हाई हुन्छ. इलेक्ट्रोलाइट सोडियम, पोटेसियम, क्याल्सियम, ब्लड ग्यास एनालाइसिस. युरिनमा रुटिन माइक्रोस्कोपी may reveal hematuria, RBC cast, WBC protein high, protein creatinine ratio. Chest X-ray usually normal, throat swab culture insensitivity, renal biopsy. इसको लागि क्राइटेरिया चाहिन्छ. रेनल बायोप्सीको लागि क्राइटेरिया: ओलिगोयुरिया, हाइपरटेन्सन एन्ड अर अजोटेमिया persisting past 7 to 10 days. Oliguria, hypertension and or azotemia persisting past 7 to 10 days. Low C3 level beyond 12 week. Nephrotic range proteinuria beyond 2 week. Persistent proteinuria beyond 6 months. Gross hematuria persisting past 3 to 4 week. Associated systemic feature of fever, rash, joint pain, heart disease. Absence of serological evidence of streptococcal infection. Normal level of C3 in acute stage of infection, illness. Mixed feature of glomerulonephritis and nephrotic syndrome. High blood level of urea and presence of anuria requiring dialysis. अब इसको मैनेजमेंट है. इसको मैनेजमेंट को प्रॉपर रेस्ट टू द पेशेंट. डाइट: रेस्ट्रिक्ट इंटेक ऑफ सोडियम, पोटेशियम, protein in oliguria and uremia. Fluid: if edema present equal to the urine output of the previous day. If no edema, equal to the urine output of previous day plus 500 ml भनेको insensible loss हुन्छ. Control of edema by diuretic and furosemide. Control of hypertension: diuretic, example furosemide, oral or sublingual nifedipine, enalapril, losartan. Control of infection: antibiotic or 10-day course of systemic antibiotic with penicillin for residual pharyngitis or active pyoderma. Hypertensive emergency भनेको नाइट्रोप्रोसाइड IV or labetalol IV. लेफ्ट ventricular failure अथवा pulmonary edema भनेको bed rest, proper position, oxygen therapy. Dialysis in severe renal failure and prolonged oligonuria. Fluid overload, life threatening electrolyte disturbance. Monitoring भनेको abdominal girth, weight, blood pressure, fluid input output, serum urea, creatinine ratio, electrolyte sodium, potassium. इसको prognosis र follow up भनेको course भनेको C3 level in blood increases by 8 week. Hematuria decreases by 2 week. Hypertension decreases by 2 week. Hematuria, hypertension decreases by 2 week. C3 level increases by 8 week. Strict follow-up required for persistent hematuria, persistent hypertension, persistent azotemia, developing nephrotic syndrome. Risk factor for unfavorable outcome भनेको older age, high creatine age presentation, feature of nephrotic syndrome, comorbid renal or other pathology. AGN without evidence of recent historical infection needs follow-up for several years. Urine examination, RBC, cast, protein, dysuria, PPV monitoring, renal biopsy is to be done.